Ég heiti Kristín Einarsdóttir. Ég greindist með mergæxli vorið 2013. Ég hvet alla sem hafa fengið boð til að taka þátt í þessari rannsókn. Því fleiri sem taka þátt, því meiri líkur eru á að hægt sé að greina sjúkdómi fyrr. Við vonum öll að skimun fyrir forstigi mergæxlis verði til þess að hægt verði að fyrirbyggja sjúkdóminn. Það er það sem skiptir máli. Ert þú búinn að fá fjólubláa umslagið? Skráðu þig á blóðskimun.is og legðu okkur lið.